Nyob zoo na, hnub no kuv yuav los qhia ib qho me me rau nej kev paub ntawm kuv tus kheej yom. Kuv vam tias coob leej coob tus los yeej qhia ua ntej thiab tab sis mas hnub no kuv yuav los qhia txij li kuv paub thiab xwb. Kuv yuav los qhia txog ib yam hais tias yus yuav ua cas yus thiaj paub tias yus tus hluas nkauj los yog yus tus hluas nraug no na yom, nws puas tham hluas nraug los yog tias nws tsis tham no na yom, yuav ua cas yus thiaj li ntes tau nws hais tias nws tham leej twg thiab tham hluas nraug li cas li cas no na yom. Ces yuav siv lub app los yog lub program twg mus tuav nws cov lus kom tau no na yom. Ces kuv los coj peb sawv daws sib cog mus na. Xub xub thawj ces koj nqis rau lub app, lub Play Store no na yom. Koj mus nkag rau lub Play Store no ces koj nkag kiag li no mus rau hauv xwb na yom. Tiam sis koj lub xov tooj yuav tsum muaj internet na koj thiaj mus taab laib na. Mus download lub Play Store no ces koj mus ntaus kiag rau qhov saum no, khoob ham saum no xwb na yom. Ntaus kiag saum no xwb ces koj mus ntaus kiag hais tias call no na yom, call. Ne kuv lub twb tawm los no ne. Ntawm no ces nej mus, kuv lub tawm los no ne yom. Yog tawm li no no ces nej mus tib taum dua ces nws khiav rau saum toj saum es qhov saum no xwb na. Ces nws tawm plawg los ne yom, ces tawm los li no ces kuv yuav qhia nej mus siv lub, tam sim no kuv qhia nej mus siv lub no na. Qhia nej mus siv lub no, nws kuj muaj ntau ntau lub, cov no kuj ib yam nkaus tab sis mas, cov no kuj ib yam nkaus tab sis nws siv nyuaj zog. Ces lub kuv qhia nej siv ces yog lub, nim no, lub ntawm no xwb. Qhia nej siv lub no na, ces nej nkag taum rau kiag xwb. Ces los li no na yom, los li no ces nej nkag mus qhov no na, nkag mus tias tiv taab no xwb ces nej nkag mus tiv taab na. Nej taum rau xwb ces nws tiv taab na. Thaum no ne, nws hais tias kam nplees tiv taab no yom, ces nej tos ib pliag xwb. Nej tos ib pliag ces nws tau lawm xwb na yom, tos ib pliag ces nws tau xwb. Thaum nws tau no ces koj yuav mus pawj rau, koj yuav mus nkag qhov pawj no los tau, yog koj tsis nkag no ces koj muab qhov no tua na yom. Koj muab qhov no tua tawm ces koj mam mus nrhiav nyob hauv yus cov program los tau. Kuv tsis nkag qhov no, kuv yuav mus nrhiav hauv cov program na. Thim rov qab xwb na yom. Thim rov qab kom tas ces zoo no na yom. Ces nej mus nrhiav ne nyob no ne yom. Nws twb laib los rau ntawm no ne yom, ne lub kauj kheej. Lub no lub peb nyuam qhuav nqis tshiab na. Ces kuv yuav qhia nej nkag mus siv na. Nej mus tib taum rau xwb ces nws qhib los na. Nws qhib los no ces nej nkag qhov nyob hav no sab xis hauv qab no xwb na. Nkag no ces nej nkag qhov es ab nub nyaj no na yom. Rau qhov nej twm qhov saum no ne yom, ces nws yeej hais tab sis kuv yuav tsis twm na, ces nej nkag qhov ab nub nyaj no xwb na yom. Ces qhov no ces nws yuav hais tias seb nej puas ab nub nyaj npas thwm no ces nej ab nub nyaj xwb na. Ces qhov no ces nej nkag qhov thas pais no na, sab hauv qab no, ces nkag qhov xam les na, ces laib xwb na, laib xwb tab sis mas nws zoo no ces nws yuav kom nej mus tab qhaj me ntsis thiab yom. Tab qhaj ces mus nkag qhov tab qhaj no na, mus nkag qhov tab qhaj no na. Nkag qhov tab qhaj no ces nej mus nkag rau qhov es, nej mus nkag qhov es nim no qhov no na, npas thwm mas no na. Qhov no na, load kas npas thwm no na yom, ces ab tab nub mas no na, nej mus nkag ib teg rau qhov no na. Ces thaum zoo no nej nkag rau ces tawm los no ces nej nkag rau qhov no na, qhov lub kauj ntsuab no na. Ces Nej muab pawj no na yom. Nws hais tias pawj las phoos a ta nub mas no na yom, nej muab pawj no ces thaum nej mus hu ces nws thiaj pawj las phoos ces lub no thiaj kaw laib na. Ces li no ces tau xwb, ces thim rov qab xwb yom. Ces thim rov qab yom, ces tau ces kuv yuav coj peb mus saib na, sim kiag hu seb puas laib na. Ib xav tias ntaus 121 no hu na yom, seb nws puas kaw laib li cas rau peb na, saib na. Laib no peb mus saib seb puas laib na. Peb lub yog lub no na yom, lub no na, lub peb download los na. Ces peb mus saib seb puas laib na. No ne yom, nws twb npas thwm ob qho rau yus ne yom, qhov thib ib ne yom. Twb laib ne yom, nws npas thwm laib no rau peb na yom, nws npas thwm laib no rau peb lawm ces piv xam tias peb muab zaj thib ib no, zaj thib ib no nws npas thwm tsis laib suab peb muab lwm seb yom. Zaj thib ob no yom, nws laib no na yom, ces peb tiv rau na yom, peb tso mloog no na, tso mloog no mloog tas ces peb nkag kab thib ib na yom, peb nkag kab thib ib no na, kab no yom, kiag npas thwm no yom, ces peb teg qhov no ces nws muab npas thwm rau peb lawm, ces nws yuav mus nyob rau tom qhov kev npas thwm lawm ne, nws nyob tom no ne yom, nws nyob tom no ces tau li no lawm ces lub no na yom, lub program no ces peb xav kom leej twg qhib txhob laib peb lub program no saib na yom. Ces ua ke nej mus download lub program no los lub no kom lawv txhob qhib laib mus yom. Piv xam tias nws npas thwm laib rau yus no lawm tab sis mas qhib mus saib txhob laib no na yom. Ces nej rov qab nkag mus es hauv lub Play Store no xwb na, nkag mus lub no ces nej mus ntaus hais tias, nej mus ntaus rau qhov saum no na, nej mus ntaus kiag rau tias lock, kuv lub tawm los ne yom, nej nkag qhov no na, Lock Master no na, ces nej nkag kiag rau, nej nkag rau ces nej mus xaiv lub no na yom, lub no na. Kuv qhia nej siv na, nkag kiag lub no rau, ces nej mus qhov es tiv taab no na, nej mus tiv taab na. Qhov no ces nws laib li no na, laib li no ces koj yuav mus nkag kiag qhov pawj no xwb los yeej laib. Tab sis kuv tsis coj nej mus qhov ntawd na, kuv yuav coj nej rov qab mus puag tom es yus cov program na yom, mam li mus tshawb tom na. Pom nyob qhov twg no ne yom, nws twb nyob no ne yom, pom kiag na. Lub no lub peb nyuam qhuav download los na, lub Lock Master no na. Lub peb nyuam qhuav download nyob no na, ces coj nej mus qhib kiag na. No ces nej qhib los no na ces qhib kiag tau na, qhib tau ces nws tawm los zoo no yom, ces nws qhia tias cov no na yom, cov no tsim nyog puas poob vim tias nws muaj neeg siv heev no na yom, tab sis yus tsis pub xauv tsis pub rau koj ces, piv xam yog coj nej mus rau koj ces lub puas tas xwb. Lub puas tas no yom, lub puas tas ces nyob qis qis pog na, mam mus tshawb na, ntau zog me ntsis no ne. Peb yuav puas tag ces lub no, lub no ces tam sim no peb yuav muab lub app no coj los xauv lub no na. Ces peb tiv rau lub ntsuj phooj xwb ne. Peb tiv kiag rau no yom, zoo no ces txhais tau tias nws xauv koj ces nws tsis pub leej twg pom na yom. Tsis pub nws pom ces pub yus pom xwb. Ces laib na, laib no ces peb nkag qhov tias poob poob no pog qab no xwb na yom. Laib no ces tib no peb rau lab ham na, peb rau lab ham peb nyiam rau li cas los rau, tsuas kom yog plaub tug lej. Ces peb yog tias kuv rau tus L no yom, ces qhov no kom yeej ya ib lwm ntxiv na. Ces tshuav ib qho ntxiv thiab na. Qhov no no yog nws tias nws tseem piv thiab no ces kom mus qhib nws thiab. Qhib nws xeeb nqa no ces peb mus qhib qhov no xeeb. Tiv rau yom. Peb mus tiv yom. Ces peb mus kag qhov no na. Nws tias a nub nyaj tiv tam kas xeeb nqa no no yom, ces peb mus qhib na. Qhib kiag no rau ces nws muaj ob peb qab tos thiab na, ces txog qhov no ces mus qhib qhov no ntxiv thiab. Kom zoo li ob lub saum no na yom, ces thiaj li laib na. Ces mus qhib kiag rau thiab. Ces nws tias koj puas a nub nyaj nws xauv koj cov app ntawd no na yom, ces koj nkag qhov a nub nyaj ces nws thiaj pawg na. Ces laib xwb ne. Ces nws tsam no nws yuav qhia koj tias lub app koj xauv yog tib lub no xwb, ho cov no ces dua li cov hauv no ces koj tsis xauv no na. Cov no ces koj tsis xauv no na. Nws yuav qhia ntawm koj no yom, cov no koj tsis tau xauv no na. Ces li no xwb na yom. Qhov no tsis kiag. Li no ces laib xwb, ces peb thim rov qab saib peb mus qhib lub no saib peb qhib puas laib na. Nkag rau ne, nws muaj lab ham los xauv na yom. Peb yuav tsum nco peb tus lab ham qhib. Ne qhib ces thiaj laib yom, qhib ces peb xam maj mloog peb cov suab kom tas. No yom, thiaj qhib laib thiaj mloog peb cov suab na. Ho piv xam tias koj ho tsis nyiam lub app no na, koj ho tsis nyiam khij no, koj nyiam rau lab ham no los koj mus rau tau na. Koj mus nkag qhov ntsuab saum no na, qhov puag saum kawg no na, qhov kuv khij saum no na. Koj mus nkag qhov saum no, taum kiag rau ne, ces nws qhia koj hais tias hu npaj lab ham no na yom, ces koj mus tiv kiag rau xwb yom. Ces kab thib ib no na, koj pauv kab thib ob no los tau, mus tiv kiag rau na yom. Ces nws tias kam not, tias kam not no ces koj nyob ntawm koj nyiam xwb, xws li tias kuv tau ib ob peb plaub no, nws yuav koj rov qab yeej yas dua ib lwm xwb na, ib ob peb plaub, thib no ces laib na, laib ces rov qab no yom, ces peb mus qhib peb lub app no yom. Peb mus qhib peb lub app no na. Qhib peb lub app no no ces nws yuav ua lab ham rau koj ntaus xwb, nws tsis yog khij na. Ib ob peb plaub, nws ces thiaj laib yom, thiaj pom koj cov no yom. Kuv qhia nej los txog li no ces tso tseg li no xwb yom. Yog hais tias leej twg ho nyiam thiab no ces pab tuaj tiv tam kuv thiab, kom like rau kuv thiab, kom share.